Sari kaham, norok media ni borok rokno hambai yapharo. Tei norokni bisingtwi khlaiwi tini Roman Script for Kokborok Choba, RSKC ni kobokmung bai chini Tripura hasteni Kokborok sanai kwrwng kwrwng mothani borok rok oro manjak phaikha. Hinkhe sudu NGO ya, political party ni borok rok bo oro manjak phaikha, jeta swkango kono phano waisa phano wngma kwrwi. Hinkhe ayang tikhlai wansugwi naikha hinkhe tini ni meeting chini belai no successful wngkha. Hinkhe tini ni meeting o je resolution najakkha, abo wngkha hai je meeting 31 tarigo, tini wngkha 28, 29, 30, 31 tarigo chini Tripura o Tiprasa je students organization tongo, jotono twi tei waisa chwng achuk phinai, achugwi nai bwskango je movement tongmano abono chwng tam tam khlai, tam khlainai khlaiya, abono chwng kaisa ruprekha toiri khlainai. Aboni ukuloni tamo karon hwnkha khe, abo kisa yakung, aboni yaphang yarung kisa sawi ma phainai. Abo hwnkha khe norok saimano je taklaini simi CBSE o Kokborok hapkha. Hwnkhe CBSE o taklai je Kokborok nanairok, porikha rinairok, borokni bagwi je question paper set wngmani tongmani, abo Bangla bai khlainani bagwi borok chatuyok tonglaikha. Hwnkhe chwng yaphangni simino CBSE no bo memorandum riwi phaijak. Hwnkhe Chief Minister bo malaiwi bini thani bo wngkha riwi phaijak, memorandum riwi phaijak. Aroni je Kokborok and other minority languages director tongmani aro bo riwi phaijak, director of school education o riwi phaijak. Hai phano borok jesa khlai phano chini Kokborokni hamkraino kasana bagwi Bangla script no chini sakao phiklo phiklo bai rio. Hwnkhe abono twiwi Bidhan Sabha o kok kalaikha. Hwnkhe recently last je Bidhan Sabha adhibeshon thangkha, o jagao nini opposition party ni pressure bai Chief Minister kok rinani nangkha je o wngkono CBSE ni question paper no bilingual khlaina bagwi bo chithi issue khlai rinai. Hwnkhe chini thani khobor tongo, 12 tarik o chithi issue wngkha, Director of School Education ni simi wngkono rohorjakha, CBSE no rohorjakha, Chairman CBSE no. Hwnkhe tabuk tini to 28 tarik. Hwnkhe CBSE ni porikha wngnai 14 tarikh o wngnai wngkoni. February ni 14 tarikh o kaisa tongo. Tei kaisa khe 21 din tongo. 15 tarikh o kaisa. 15 tarikh o kaisa, tei 20 tarikh, 24 tarikh o kaisa. 15 tarikh o kaisa, 24 tarikh o kaisa. Hwnkhe yago to jora kwrwi kha. Hwnkhe aboni bagwino abono khlaina bagwi, naikana khlaina bagwi chwng decision nakha je 31 tarikh o to chwng joto student organization achuknai. Hwnkhe 2 tarikh o chwng Guwahati CBSE ni je regional director tongo, o jaga thani. Tamo bagwi hwnkha khe chwng chini thani khobor sokphaikha je CBSE ni je chairman abo Guwahati ni regional director office o abono ri rohorkha. Tei Guwahati ni office no abono naikana khlainai transcription ni je bepar. Amo bagwi chwng 2 tarikh o thangwi tongo. Hwnkhe tei kaisa hwnkha khe bumung bai hwnkha khe Advisory Committee for Development of Kokborok. Phiyaba samungo hwnkha khe abo Advisory Committee for Destruction of Kokborok. Aboni bagwi o je advisory committee abono dissolution khlaina bagwi government no chwng pressure rinai. Tei kaisa hwnkha khe saimano, saimani March o i script issue twiwi go kajak, Bidhan Sabha o kok kajak, assembly o. Hwnkhe aphuru i problem no solve khlaina bagwi script selection committee hinwi kaisa khlai phikha borok. Hwnkhe o script selection committee kono samung tangma kwrwi, bisa par wngwi thangkha, thanai March tabuk February kasi tongkha tei salnwi saltham kheno, hwnkhe bisa to kawi se tongkha, kono samung khlaiya. Hwnkhe o je script selection committee je khoroktham borokno chongwi khlaimani, o script committee no bo swbai rina wngthok, abo bo chwng memorandum rinai tei pressure create khlainai. Ei wngkha tinini meeting ni outcome, decision abono. Sir, bwskang salo choba khe bumni hai choba khe peaceful na violence ni digi thanai? Abo to chwng swkang pare kono phano sai manya. Swkang pare kono phano sai manya, peaceful khlaiwi jodi tabo sorkar jodi mani kha khe to kaham. Ar sorkar jodi nai kha hwnkhe abo thwini twima bonani nangani hinwi sorkar jodi kha kha khe bonai. Acha sir, tabo je rwng swrwng tongnai rok ba pornai exam rwnai rok, rok to short somoi wngwi thangnai, ar 15 Nadi, oro kok thaisa tongo. Short somoi wngwi thani to chwng sai mano. Taklai jesa khlai phano. Question paper jesa bai phano khlai tongo. Answer sheet chwng Roman script bai no swinai. Chini chwrai rok Roman script bai se swi mano hwnka khe, Bangla bai swi se maya hwnka bongno tani Bangla bai swi ri tongmai ba swinai. Chwng joto wngkha o examination center o, joto examination center thangwi chwng naichomnai. Sabo chini bwsa bwtwi rokno Kokborok porikha ni dino Bangla script bai jur jobordasti swi ri chwng abo nainai. Kebono jodi mankha hwnkha khe, kebo jodi manjakha hwnkha khe, bini mungwi FIR khlaijaknai thana o, suja kok. Tar mane yakaya. Tabo rwng swrwngnai rok, student rok tabo Roman script bai swrwngnai rok Roman script bai porikha ri tong, kono kirina kwrwi. Okay. Kono kirina kwrwi. Chwng tongo. Sara Tripura ni je Kokborok sanai 11-12 lokho borok norokni ukologo tongo. TBSE wngthung, CBSE wngthung. CBSE wngthung, TBSE wngthung, suja kok. Aro kono thesara kono, tai kono dusra kono kok kwrwi.